Ngairanu da, ngairanu da, ngairanu da. Ho! Hello, hello. Yarui, kachingna, program hi khuiya khuise. Himla kida kak tuna. Cho, ishiwui ara Tarung hi ithum ringphālāk eina awungawui kayāngli ithum khuisanghaira. Ara, ithumna ara hili hokharāwui program akha singkase. Chieina avākharar ningkhui, avākharar ningkhuina horaimira. Kala Tarung hi awungawui kayāngli khuisangkahaiwui seihā hi, ishiwui khayā singilāk kahaiya, ishi ramwui ramwunga amayona chiwui seihā sāra. Chieina arui chithāda mathang mathangda ithum flag hoist sālaga alungvak program chi khuikā khavai sāse. Arui hi hokharāwui atam hi avākharar, avā ningkhuili atam midalei. Zingkum hi phāmei yāmeise. Zingkum 2024, zingkum hamhe, zingkum sāranra. Oh. Hey. Oh. Hey. Cho, mzala sa ha sai. Abri bra. Pro nei mi ning. Pro year. Pamkhavai ithum saikorana lanjin sālaga. Thangwai eina kharen hankaphā, katarung, kathāng, kole thānlaga sāda khalei lung hili, Varivara atam hithā ungshung khangasakva ringphāya ningshi. Proho Varivara Tarung hi ithumwui eina khararwui eina apam hili shim hili, nana sāvaimada ithum saikora mahon paolaga lumlaolāk eina chotlala, ringphālala ithum saikorana mahon pao sālaga apam hili ungshunghaira. Ara Tarung hi shunhaora, shunkida khalei hi, Varivara program hi, Proho mapung phālāk kahai ngasakmilu da seihā sā. Tangkha sālaga, hi, naothot, naothot tungda, ithum khokkha yangkasāda, ram hili mungda, kathānna kathur, kashura saikora hi Varivara ming ngasakmilu, ramwuili leida khalei sokhamiya ngasakmilu da, Varivarali lukhon misā sāli, yara sāpron saikora hi, nawui sokhamiya program ithumli thanmichingda khaleiya Jishu Khristana mingli khomda seihā kasāna. Amen. Ha. Yarui hithāse, arui kazing ishi flag hoist sāse, laga adu wi aram hithāda. Cho, cho, cho. Oh. Khenang, khenang, khenang. Chi program chi matham thashingai vāsa. Kazingwui haira, hiva tāsālu ko. So, yaro, ashi chief guest na, thālaga hi, ashi yarui flag hi khangkatri, hi khangkatphun ithum hall alungla tunava ashi inaugural program zan sam da sāda, khangkama se, ashi kya samda, ashi chief guest la, flag hi khangkama. Tomida lei. So, yarui pāngthesei. So, ningshire, ara ishi hall alungli zanghaosei, laga. Shiwui. Aja, sa, sa, katonga ningshire, alungli zanghaosei. Atam kasāngkhawui thili, ramva ramwui yer kashak. Aja 2024 hili, hithāda ithum kazip khangarum, hithāda ithum chakmai theikhangarok hi theilaga kachangkhat ringphāda lei, katongali ringphā phongshokda lei. Ina kahorzak kahai chi maphaningrarthura. Ina katheiliva zingkum 14 shekava yer kashak hi masāmada rāhaira. Hiwui marak hili kachikathā situation makhamathāla samphangai kala kazāt kashila rāya, hikathāwui einala ithum delay sāmanlaga rāya. Kha yarui saikorawui ningli ajakum yer pamlāksa da angle kachungkhawui eina hikathāwui wave rāhaoda. Aja yer pamkhavai achonthang Luira Phanitli tangwui chairman, secretary katonga zanglaga achonthang hili program hi chili decide kasāna. Chieina yarui katonga hi iwui theikhuiliva pamngailāk eina, sāngailāk eina sāserda lei da phaninga. Hivang ithumna, ina yarui katongali iwui ringkaphā salām phongshokda lei. Ajakumwui zingkum chi maphaningrarthura, hili yerwui convener da ili kapangkahaina. Co-convener kaji hi ithumwui mawon sāthuikahaiya Ramreiyo Kasar. Ali co-convener da inili sālu da kapanghailaga masārālākla aja thāda rāsāshokda khaleina. Achonthang tangwui chairman secretary hina yer hiwui organizing committee kasāna. Chieina aja organize sāda khalei hi, convener, co-convener, chiwuitungli yarui tangwui chairman secretary hina organizing committee sāmida khaleina. Ringphāya. Ajakum ina kathei thākha mi saikora zangngailāk eina sāngailāk eina sāda lei. Kala kasāngkhawui thili rākasā sāhaoda, ithumwui kasā khavānala ithumli khamang shomida lei da khuiya. Katongana sāngairere eina kasā, sākhangaiwui ning zangda lei. Chiwuitungli aya chonthang yanglu, ithumwui khai kaphā, sā kaphā, iramli mashoklākrang kaji hi aya zimiksho shokhaida. Hikathāwui yarui vang eina hankaphāli expect masālāk kaji. Achonthang chang mina vāphākahai apam chili vāphālala khongshai kakhui jinda. Hithāda matakhak kahai akhana wo. Chi achonthang chang mina phākahaina kajina wo. Shangreiyo party na phākahai. Kha khangachāwui ari masangla manbi asangkahai. Manbi asangkahai chili ishina vākasangli kg 15 khui ji. Da chi, chikathāwui sokhami chi aja yer hili shokda lei. Kala sā kaphāli siva phangā khui kaji hi ajakumna record da cho. Ina kathei thākha manguisāmara, manguisāmara. Sā siva phangā khui kaji hi record lāka da khuiva. Da sā kateonala khangateila zangkapda lei. Hi kachangkhat aja ithumli khamang shomida lei. Aya chi zingyat mathālāk kajina. Angathor chi teokha shilui jina. Kha ithum ot haophokra chili zingyatla mathāsanghaira. Kala tarungla katek kakai maleila horzak kahaina shun kasang samphanghaira, shun sangkhareoda kazing rothaira, sokhami lāka. Iwui theikhuiliva, sokhami lāka. Ithum kayāngli, arui khoreili zatda leilaga kazing rosi kaja ngathānhaowa jina. Chieina, aja ithumwui yer hili ithum katongawui seihā kasā Varivarana ngahānkāmida lei, so, khamang shomida lei, chivang ringphāya. Ara, Ina yarui katongawui mathun eina ringphāya kaji matailāk eina aja ithumwui chief guest sāmida khaleiya Ojā Yung Sayai kala our family, naongarā saikora, ringphāya. Achonthang ithum organizing committee na chothaka yer shakuse kaji hili kathā sāura. Chief guest kaho kaji hiva thāda yaruina thāda phap katā akhava lei jidala. Chieina hi upai maleimana khi mi khumi kateili holala maphāmara. Yer kashakli ayarwui mi kahola mamashungmara. Ichāramnaona sāsei. Chieina ichāramnaona kasā phāmara chieina khayeilaga yarui katongana Ojā Ayungli, Ojā Ayungli hoyanglāksa da ngazeklaga ali asamphangda, ana kala preivana mathān thuthup eina mayāmida, aja ithumwui mangāli hithāda rāmida khalei vang kachungkha ringphāya, ningshiya kaji hi Ojā Yung kala family li hi yarui katongawui mathun eina ringkaphā salam phongshokda lei. Kakhaneli arui ringphāya, ithumwuili fund mangavā china aja yer kashakwui ya. Chieina ot hi haophok khavai chothaka tang tang group group eina lupā 5000 rep khuishongroklaga hi eina manage sāsāsa kala hili asam zangki kaji pheisā katonga hi vangva, kathāsi ramnao hili kateokha ngatha ngayai kapai jong. Hibing hili kaposa da donors phālaga, donors bingna hithāda ringphālāk eina ngahānkāmida ithumli, aja TTE bus li hongshapda khalei kapai maningmana. Kala ithum hiyākha arrange sāda khaleiwui expenditure katonga yanglaga hi donors bingna aja ithum katonga, ithumwui sheng sai chi ithumwui zākhavai mang ho. Ichichāshi group na hāngzāki kaji chiwui vang mangmana. Kha hili manage sāda khalei, maintain sāda khalei katonga hiva, arui changva donors bingwui mapān eina hithāda ithum manage sāda khaleina kaji hi yaruili hāngkhangaina. Hiwui vang yarui katongana ringphāya kaji hi. Chief guest wui vang kala donors bingwui vang yarui saikorana akhashi pāngphei mihaosa. Okay, ara ringphāya ningkashi, ningshiya kaji himang maningla, ringphāya kajiwui azaknao akha sāda, azaknao kateonao akha sāda Ojā Yungna hili shikha rāmiranu. Chieina Ojā Yungna awui. Oh, kakhaneli awui leishilāk kahaiva Madam Orso, hili rāngarum hi ringphāya, da yaruili introduce sāngaiya, shikha kāmiranu. Chiwui thili awui leishilāk kahaiya nao chichai kharara, Shirin Than. Shirin Than, please come forward. Chieina ara, ithumwui, say, donors bing hi, Khikhala ithum mangarānrarthura, teolāk eina yarui katongana ringphāhaira kaji. Thāda mi ava chi azak kachithei sāngaiya, azakmang introduce sāngai rālu. On rimathuida, Ima Rami. Ima Ramina hi mangāli khakami introduce kasāmana. Hina donor-na kaji kachitheina. Kakhaneli, Athar Kasar, ikato Athar Kasar, ikato Athar Kasar. Markathula. Okay. Kakathumali, Shangrayo Kasar, Shangrayo Kasar. Alamong thura. Rātelili pamkahaina. Chieina Thotreishang Lunglo, alamong thura. Guwahatili pamkahaina. Chieina se Mayonmi Lunglo, ala matarmara jihaira. Chieina arui, Shimriwung Zimik, alamong rarmara jihaira. Luiyik Lunglo, ala matararthura, program leihaira jihaida. Chieina Hominao Lunglo, ala program masāpaithura da makathura. Chieina arui Chuimi Kasar. Chuimi Kasar hila ala patient wui vang zathaira da hāngda lei. Kha awui, ashiwui yāshot tāda lei. Please, thāda. Awui moja khuimihaolu. Jo, jo, jo. Khanao sāda Ojā Kahorngam Zimik mongpaithura ala. Kha chiya ithumna thāda shimkhurli ngarānmihaoga. Thāda teolāk sālala hi, thāda aja yar kashak hina ringphā sāda khami kho da chiya shimkhurli ngarānmihaoga. Chieina aruiwui atam hi hili katang sāhaoga, ningshilāk haira. Ha? Oh, oh. Iramli hili tuinada pamhaida kajina. Tuinada ngaso pamhaida jong. Ya, thāda arui skip sākahaina. Ojā Luingam. Ojā Luingam, please. Apham nguida khuila ithum nganaina pamhaida jong. Skip sākahaina. Donor soila Ojā Luingam. Cho, ara iwui atam hili ngachanghaoga. Director na atam sakpimyaoru. Hello. Chava, aching eina vao se kha live sāda leila, camera da kachang khaoga. Arui hi TT wui eina live sāda leina, sālaga Delhi, Mumbai, Bangalore long lei rumi mi sāng phan o lei. Sālaga tuna, kathā long lei zaga hina theiuk leina. Chieina zong da lei si lam ne me mi milo, kada ringphā da milo, angam rabina, ya na uk lei sālaga hi. Ningshire ishiwui, yaruiwui convener li. Arui ishiwui tarung chi, tarung chi, chiwui design, chiwui akui, chiwui khikha modified kasā chi, yarmi kasārna sākhamina. Chieina awui vangla chida pāng phemsi cho. Atam sāngkha mati thang phangā thang, atam khuishoklaga ngalang chikatlaga sāmi kahaina. Ningshire. Ara ishiwuili chief guest wui speech marāranglakha special appearance akha leida lei, chieina Ngayaitangwui preinaobingli atam mida lei. Ngayaitang preinao. Kakhongda kazing kakum chitheilu. O sampheirok koktui khona, zingung leng leikaji hāngmi. Nashi, nashi, khonglo. Khongda kazing kakum chitheilu. Ho sampheirok koktui khona, zingung leng leikaji hāngmi. Mikum moinala iwuklung khala shoklaga kathara awui pheizingli khorumra. Kuptida ali hamsangra. Mikum moinala iwuklung khala shoklaga kathara awui pheizingli khorumra. Kuptida ali hamsangra. Nashi, o nashi khonglo. Khongda kazing kakum chitheilu. O sampheirok koktui khona, zingung leng leikaji hāngmi. Mikum moinala iwuklung khala shoklaga kathara awui pheizingli khorumra. Kuptida ali hamsangra. Mikum moinala iwuklung khala shoklaga kathara awui pheizingli khorumra. Kuptida ali hamsangra. Shoklaga kathara awui pheizingli khorumra. Khuktida ali hamsangra. Mikumo inala iwuklung khala shoklaga kathara awui pheizingli khorumra. Khuktida ali hamsangra. Hello. Oh, ningshilāk haira, Ngayaitangwui preinaobingli. Hithāda ningsanglāk eina, hithāda mathālāk eina ithumli program mapung phāngasak kahai chiwui vang ningshiya. Ara ithumna aja yaruiwui speech ishi chief guest wui eina ngalāsa, ringphāya, ram hiwui eina ngasotnao lāsā, aja Ukhrul District li, ishi yurwuili, hithāda maikalāk eina ramwui khayā ngaklaga, ana Ukhrulli hithāda highest level li ana administration singlaga, ana ot sāda khalei vang ithum ringphāya, ram hinala atam chida seihā sāmichingda lei, kala maximum cooperation mida lei kajila hāngngaiya. Ara ishi Khayāshi Khinge chief guest na, awui speech vang atam khuimiranu. Rimeithuida, ithumli Kasā Akhava, ali ningkashi kala masot mida lei. Iwui mashilāk kahai aja Ibai Shangriyo, atam khami vang ningshi. Khayāshi Khinge, iram 2014 wui yaruiwui organizing committee convener kala committee members, ram hiwui khayāshi ngeilāk kahaiya awunga, apreiva, hangvanaobing, aja phanit hiwui valedictory chief guest sāmida khalei Sir Sorei, Amei Sorei, kala Madam, rāngarumda khalei, rākazip kahaiya ram hiwui ojā ngarābing, khararnaobing, ava avābing, ikato izava ngarā nathum saikorali, iwui ringkaphā kala iwui shimkhurwui ningkashi nathum saikorali ngaraichāda mida lei ko. Ngazanlāk sālala, aja yurna, kala Varivarānala jira, Varivarānala atam chikāmida khangazana ilila, ithum kha hiwui ngalem hili, headquarter hili, CEO sāngasaklaga, chipamda khalei atam hitharan, ramnaona ilila hithāda aman saklāk kahaiya ithum ngashanwui phanit hili hithāda khayāshilāk eina sāmida khalei theilaga, khangachāna i kachungkha ningli ringphāya, kala kachungkha ningshida leiko. Ram hili ina sāmikahai vāmikahaila maleilākmana, iwui khamathā pheichon akhala maleimana, kathālala ramnaona ili leishilāka, kala katommi chinga kaji hi iva shānkhui chaowa. Hithāda ramnaona khangachāna ilila atam atamli, kala church nala atam atamli opportunity khami, kala khayā khami, ina nganuilakha eina shānlaga ringphālāka kala emotional la sālāka. Iwui ot kasāli ina atam kachida phaningching kaji, kala mamalailāk kaji, chiya nathumna. Ina ot kasā kachivali i ramnaoli phaningunga. Sāyon sālāng haipaishina. Kala iwui vang eina ramva maishi haipaishina. Ramvawui khayā shimān haipaishina kaji hi iwui vang hi chukkhamachu hina, iwui vang atam kachida phākaphā ngasāsai. Hikathā ning iwuili rāleihaida Varivaranala ilila ngachonmi papamai. Kala kula kashi, kala blunder kasā mistake so far i sāhaira da i maphaningmana, mashānkhuimana. Chi khiwuivang khala jiakha ramnaobingna ili sakta khuimida khalei chi theilaga, ina ramwui vang khi sāran khala kaji i chumsi. Ramli i ara khi miran khala kaji i chi chumsi. Iwui vang eina ram hi maishingsanghaimana. Kha sāpaikha, iwui vang eina khayā kākapai leiakha, ngarumsangkapai leiakha, mathuisangkapai leiakha, chi sāra da i machukchinga, kala chiwui athishurda i ot sāi. Aja hikathā atam, Ecclesiastes li kahāng, ya? Ecclesiastes li chapter 3 li, to everything there is a season and a time to every purpose under the sun da. Ya? Varivarana ithumli atam atamwui vang ithumli ngarān ngayi maram leilaga ithumli atam miser kahaina. Aja zimiksho 2024 wui year, year khamayon hili, iwui kaphaningli, Varivaranala, ramvanaobinglila, aja zimiksho kazingroda khalei hila, purpose akha eina romida khaleina. Ya? Atam alungli, atam alungli phaningungsa ithum atang thor, thor song kazingroi. Ya? Chiwui thili maroluimana. Ithum ot kachungkha sākhui chi atam chili. Ithum parking li tākaziplaga, ithumwui tarung chi ngavasang hailaga, ngavasanglaga, hi sangshunglaga, shunsang kahaiwui thili, yong, shunsang kahaiwui thili kazing chi roda. Ithumna, nathumna ngalei chi fill up, yorpak eina fill up sāmamān chi, kazing rosangmamān, ya? Rosangmamān, makang sangmamān, ithumwui chi, makangsang mamānda khaleida, tight sāmi mamānda khaleina. I chi atang chi pamlaga yanglaga Varivarali ningshi. Da ina hāngva atam ngavāsāra. Varivarana ithumli atam sāmida khalei katonga kazing kahāng mila maram akha eina, kazing kharorda mida khalei chila maram akha leisai. Ithumna mashānkakhui hiwui problem na. Yang? Chieina, aja hithāda, yaru kapam hili, ramnaobingli ina, shilāk eina, hāngkhangai maram akha khani lei, chiva maram akhava, ithumli Varivarana sāmida khalei hili, shānkhui kathei, ngasāngaiya, ngasā ngasāngaiya. Kashi shoklala chila maram lei Varivarawui vang, kaphā sālala maram lei, kazing hamlala maram lei, kazing rolala maram lei, masi phanlala maram lei. Maram chi ithumna phaptāhaiakha, ya? Phaptāhaiakha china khamataiyana. Iwuili machāsālapai kazing karo timing chi. Kha mi kachungkhawui vang kachā ngasai. Iwui convenience mang eina maokpaithuipaimana. Kha iwui khongnai, iwui shimkhur chinaongarā, iwui ramnao, athumva kathāda lei. Athumva kazing hi darkar sākha masāli, chila machukmiki jina. Ithum kharing kharakli. Chieina shānkhui kathei kaji hi, iwui khalattawui vang maningla, ithum saikorawui vang machuklaga shānkhui katheiya mi avava ngasā ngasāngai iramnaobing. Yaru hi iva, tharlāk eina hāngna iva, achina, hikathā hiva, achina kharena iva. I mirinli yaru da ithumva, ithumna ina phaning kasā yaru chieina, aja ina kathei yaru hi ngateikahai dala. Ithum nganuilakha, ithumna yaru kapam chi, yar yar eina ithum phanit kuphailaga, Christmas kuphailaga, yarnao yarnao eina pamma. Pheisā lupā 5 ship, lupā 10 ship ngashailaga, ground hili, kachichāshiwui shim phākhui ngaroklaga, hānglaga, yarnao yarnao eina volleyball khangareo, yarnao eina football khangareo, chi sāi. Chili ithumwui ngashanwui akhala mazangmana. Chi, ina theikharāli ithumwui ngashanwui sarila mangavaimana. Aja ithumna headgear sangda khalei ithum hila masangmana. Ya? Hikathāwui ceremony atang talung khanghun khangava kathāwui ceremony chila mazanglamkho ina theirākahai hi. Chieina iva yaru kaji chi atang katāvak chi, kaikhali chi ngahān mamanla tā china yaru hi khilākhala kaji. Ili ishi committee na, organizing committee na hāngdava hapta khani shikawui chang rai rai eina kaphaningli, hithā sāmilu da ili kahāng chi. Kha nathumna theiserda khaleina, kachāng khani maningla, hapta khani maningla kachāng akha hiva, iwui vangva hectic kasā kapai maningmana. I prevalent athum thei ngayā shong pung 11, marakhali pung 12 thāla ungpi jina. Tang jidala meeting sākazat. Chieina i mathādala khararchan sākazat hiwui vangla machuk khavai chakhala atam masamphang jiko. Ayala ithumwui report sāli yao election wui. Kha ina phaning kasā yaru chi ithumwui, chiwui atamli ithum ngasotnaobingwui ithumwui adjustment akha eina pamkahai litai. Kha ina ara kashāva, yaru chi hi lui sao mazangchaoranglaga, lui sao mazangchaoranglaga, yarnao yarnaobing morsonglaga, ya, awo ayibingwui cham, arui hikla zathur kathā chila saklāk eina semsanglaga, chimang laa sā kala, kashai kashak mathālāk eina shailaga ithumwui dance la sā, haola sā, chithāda rai chi, sārai chi awo ayi atamli. Kala hiwui maramnava, arui lui sao zangri ithum ramnao hili pam khan, arui honnao shanaobingva matheisālapai. Kachang kachunga lairik katam shong hi focus sāida. Kha akhare atamliva lairik katam maningla lui kavā hina khamatai sāsānda. Luiva, lairik vātamhaora jihaoki kaja shimkhur vang sākhaida mi akha shokki jiva. lui ot mangāmangli chukmajalaga ithum avā awobing hi luimangli chukmajada. Chieina lui vāura jiakha yarnaona lui group semkhuingaroklaga, chāchāwui yarnao semkhuingaroklaga, lui sāhao kasā, ya. Hikathā chi mazangsāranglaga hikathāda yar pammi chi. Da hānga iva, hi kayākha mashung sānikhala, khangateibingna version khangateila leisālapai. Kha ina, so far ili, ina khangatingliva chithāda hānga. Da yar kapamwui purpose la, athum alung hili group sākhuilaga kachichāwui lui sāova sāoki kaji hili group semkakhui. Preparation, lui sāozangki kaji preparation kasā sārna. Ithumna exam thāhaora jiakha lairik kapāwui preparation kasā thāda. Mirinli ram hili rarkālaga, ringphāmeithui kajiva, kala leishimeithui kaji hiva, yarnao chilāka. Iwui yarnao, Reisangthot. Hi khalei eina aja rāshungda, ram hili unglala, khaungwui ringkaphā chi mapung phāmei ngasakta. Nganuilakha ithum marble ngareo khangarumbing, ya? Thāda vānao, kharang hongli vānao kapkazat ngarumbing, kongli yaothui zat ngarumlaga, korpula phāzatlaga ngarumda kazatbing, iwui ngasotnao aruila ringserli kachunga. Chivang ringphāi yarnao chiwui vang eina ram hili kong chi athum maleisākha complete masākachang chiko. Athum mapamkha ram hili kapam hi ningyāng kaung vātkachang chiko. Athumli ungtheikha ning chi penmei. Ning chingri hai. Iwui convenience na aja hithāda yar kapam hi, iva yarnaowui perspective eina, iva chishong khui. Chila machukki. Ithum kharing kharakte. Nathumla yarnao ngavālaga rāser kahai mine. Yar kapam hi eina, aja ithum kachichāwui yarnaola phaningungsei. Thikahaila kachungkha zangda leire, mawon sākahai. Kala aruila ringrumda khaleila, okthuingarumda khaleila leikapda leire. Ithumwui kharing kharakli, ithumwui miyur hi village li base kasā miyur sāhaoda, village wui values hili saklāk eina khuilaga, mayonlaga, kharā miyur sāhaokida, ithumwui aruihon thot hiwui education, leikhalonwui commercialize sākahai hina, na? Ithumwui values hi mashimān ngasakngaimane. Otram katamne da, lairik tamkhui shikhuilaga, ayarli kachungkha tamkhuilaga, chiwui ideas, philosophy, ya, chi ithumwui apam hili implement masāpai kaji kachungkhana implement masāpaimane. Chikathā ideas ayarwui, foreigners, American wui society wui ideals chi ithum apam hili khuirālaga, lairik tamkhui shikhui kahai, kala ayarli pamzatda khaleibingna chiwui chi ithumwui apam hili khuingaosi chiva, ithumwui mashit khamanao, family kajila shimānhaoki kaji, shang kajila shimānki kaji leida leite, ram kaji hi eina dala shimānki kaji, self respect malei kaji, sorry, khayāshi khangarok malei kaji, ya? Ithumwuili ram hili kapamva, hangva wungnao lei, hangva wungnao chili shang lei, shangwui chili shimkhur avava lei. Hithāda structure hi khalei hi eina, khupan rampan hi under control li law and order ngavālaga khaleina da. Kachichāwui ningkhān, kachichāwui sākhangai eina okthuilaga, ayarli zatda khalei mirin, acham aram, chukhamaja eina ithumwui apam hili ungpamkahai tharan, ithumwui culture shimānra ko, ithumwui leishi khamanao, ithumwui family kachi, yang? Chiwui values la shimānhaora. Amei kahola, achei kahola, achon kahola, avākato, awo, ayi, hiwuili ithumna khayāshilaga, kharā katonga chi shimānhailaga, kachichāwui individual rights li, kachichāwui ningkachāng, kachichāwui sākhangai, kachichāwui vākhangai, chila vāki kajila leida leida, chiwui danger la. Chieina aja hikathā yarra kapam hi, awo ayi atamli pamrākahai, awo ayina mayonrākahai hi, ithum hili phaningkhuiki kajiva, thuikahai awo ayiwui acham aram china aja ramva hila, ramva mang machila, khu khangateila, ithum Naganaobing, jihaosa. Naganaobing community based sālākkahai miyurna. Family oriented sālākkahai, shang oriented sālāk, khu oriented sālākkahai miyurna. Chihaida, hiwui social fabric hi, ayarwui ideas na ithumli challenge ungsākahai atam tharanva, collapse sāhaoki kaji, ithumwui uniqueness kaji chila shimānki kaji, ithumwui ngakeikangkahai society da ayarwui mina ithumli yangkāda khalei, kahaoda khalei chila shimānki kaji leida leida. Chieina awo ayibingwui phanit phanao, aja ithumna, athumna sāchitheikahai, vāchitheikahai, aja ithumna mayonda khalei hi, hiwui purpose va, ithum ot, okathui hiyākha reisanghai sālala, ya? Reisanghai sālala, ithumwui awo ayibing china ithumli aja khokkha sāngasakda lei. Ya? Chimangna ithumli aja ava avāwui, kala shangwui khararnaobing, khuwui hangvanaobingwui authority, chiwui authority chi leingasakda khaleina, ithum apam yaruila. Hikathāwui values hi mashimānngasakasa, hi ithum saklāk eina mayonlaga sāpaiakha, kum kachida hikathā yarra hila mayonluisa, iva zingkum kayākha mayonhai nathumna athang Ojā Samuelna hāngda khaleida, zingkum 15 shi kairarei da hāngda lei. Kha chila iva mazangkhuimana. Aja iwui atam hili, iwui nao Shirinthan vāshungda yarra rāzangkhui kahai chi theilaga, iwui vang i ringphāna, i khalattava ringphā maningla, i awui vang ringphāmina jina. Naoda a hi hikathā phanit hi samphangluini kha masamphangluini khala. Ya? Hina laa sāhaonika, yarra hi athum enjoy sāng phaptālaga zatvāluira khala. Khipāwui tungli leida, awui tungli leila, awui tungli maleimana ko. Naoshinao ko. Iwui tungli lei, ithumwui tungli lei ko khararnaobing. Hi ithumna ngasāmhaiakha, ngasāmhaiakha athum khararchan thuihāngkhavai maleisāmara. Chieina ithumwui khararchan hi hāngmaron, hāngmaron ngasaksa jiakha, hikathā ithumwui awo ayiwui phanit phanao, acham aram otsak chiva, ithumna mashimān ngasakla, kumshok kumzang, shimli hāngkachitheila, luili hāngkachitheila, petli hāngkachitheila, kala ngarumlaga hithāda otsak eina sākachitheila, hi ithum sāchingsa kaji hāngngai. Iram, Varivarana lumashanmida, apam chālāk kahaiya, strategic sālāk kahaiya, kala kahaopailāk kahaiya apamli chipamda, kharar ngahongli khavāt maleimana, phashai phazākhavai. Kong khamathā mida lei, aja yangla. Ithum tang katonga iva, angayā chi thei, WhatsApp li rāzangda. Khai sā, ngahongwui sā, hongtap eina leida khalei. Yong, matakhak ei. Okathui hiyākha reisang kahai. Khai kaphā hiyākha okathui chemicals ari arai shichinla hiyākha sakchangda phākahai apam. Sāna apam iram maningla khokram katongana sāreng ngarokla pamda khalei apam okathui hili. Yang, atam akhali awo ayibingva kazei eina sārengi ji. Kha arui ithumva Longmei singlaga rengda khaleina da. Khai eina tangdala, ithum, aya ina kashāli nathumwui, ithumva arui hikla, thingkor chieina, ari vāshaolaga kasāna da khuishai. Kha aruihon atam kachungava, chemicals eina phāngarokda lei. Still then, iram apam hili, ngahongli, kongli, Varivarāwui sokhami hongtap eina leida khalei chi theilaga nathum maringphāmala? Ringphāla de, Varivarāli ningshinara de. Ningshi changkhat atang hili, ningyānglāk eina ishi awunga chili, organizing committee na thānlaga, mishai mizālaga, ningyānglāk eina shaikhui kahaina khaila sāla. Da shaimamanlaga, digest sāmamanlaga, Varivarāli ningshi changkhat de. Iramnaobing, Varivarāli mamalaiasa. Ram hili, apamla, kharar ngahongla, yang, shimpamla, kharar ngahongla, mathāmeithui kahai chakali nathum ili chipam kahai ko. Ram hi, Varivarānava ithumli mavātla somi kahaina. Na arana iwui tungli leida lei. Reisang ngasaksei chili. Yang? Khokkha sāda reisang ngasaksei. Nawui iwui shimkhur mang maningla, kachichāwui mirin mang maningla, kha ram as a whole. Ram as a whole hi ithum self-reliant sāngasaklaga, yang, sustainable project la khuirālaga, village katonga tongshai tongzā kapai, village katongkhana share sākapai development, collectively progress sākapai apong ithum machukngarumsei, kala manāngarumsei, kala chiwui lungli ithum okthuivāngarumsei. Iramnaobing, ayarli pamda khaleibing ranu, hili pamda khaleibing ranu. Ithumwui purpose, Varivarāna semkahai purpose va khalattawui vang mang maningmana. Ithum collectively ngarumlaga, ngarumlaga okthui, chingri eina okthui khangarum. Ithum saikora Varivarāwui ningkachāng alungli okthui khangarum. Kala kachichāwui atam kharā tharan, ningyāng khaung mirinli okthuida Varivarāwui apam chili chingri eina ngasāmkhui khavai, ithum katonga hiwui alungli ot sāsei, kala okthuingarumsei. Zingkum hi iramnaobing nathum shimkhur katongkhali Varivarāwui sokhami apong aning anang eina tāshungmiranu, katam kashibing ranu, lei lon zatda khaleibing ranu, thingphun luivāt sāda khaleibing ranu, ot mangā sāda khalei ramnao nathum saikora, ot phāda khalei, service phāda khaleibing ranu, kum hi sokhami kala Varivarāwui lumashan khami tākashung zingkum ngasāserranu kaji hi nathum saikorali hi hānglaga tanghaoke. Iwui shong eina ningkashi kha hili, kala program hili kha zang arche program singkā kahaiya hili activities li involve sākahai nathumbingli iwui shong eina ringkaphā kala ningkashi pangran kasāngaiye. Chieina rimeithuida ajawui organizing committee convener na hili kālaga iwui shong eina ningkashi hi kakhuimiranu. Chieina atang tarung khangavabing chi, chiwui eina kathāna akhana kāmikila. Ili kahāngva shi mi 45 na da hāngngai, mi 45 da hāngngai. Chiwui ngachaili mi akhana makāpai, makāmipaira. Tarung khangava party chi. Ila chief guest masāsi ila zanglākra chiwui. Mirinli masamphanglākrangai. Mayarnao akha rāsālaga chi mangavakhui chi ningyāng maungmara de. Kha cho aja nathum chi ngavakhaibing chi first time la zangda leira, ngavakhaila zangda leira. Kha opportunity haklāk kahai ko ajawui chi. Ma. Mirin akha shimāng rao kathuina, kha chi sākhui kaji hai chila ida zangngailāk china java. Chief guest masāsi chi zanglākra i. Chieina arui, Ngayaitang. Ngayaitangna choreography mathālāk eina purposeful athumwui chi, message kachungkha zangda lei, i chimang kha ina phap katāna vāuke kha mathālāk kahai message eina athumna choreography sāmihaira chiwui vang ningshi, ashi kha milan thum, mi akhana rāmilu cho. Ngayaitangwui preinaobing. Khanaowali hāngngaira athum, thuikahai athumli, ithumli, ramnaobingna leishimida, katom rāmishung kahaina, yang. Zatvaida mirin hilila ithum yurli otram ngazatda khalei saikorawui vangla, ramnaobingna seihā kasā einala, kala apong aning lang einala, katom michinglu, ithumwui khayon khamāng leisālala hāng, mathāda eina hāngmachinmida, pheomilu, yang. Ithum atam kachida ram hili depend sāshonda lei ko, kaji hi nathum mamalaimilākalu, ningshilākare. Aruiwui thingkha ngavawui envelope pa chi tharkakhui phāra. Chiwui pa chili awui Elijah mazangra? Ha? Mazangra? Ai, kajipa va ina machulaga thingkha ngavawui phara pa hi pharak thālāk jidala. Chipāngna khuirarlāk ji. Okay, all right. Ningshire. Ishiwui chief guest, iwui ngasotnaola sāya, ina awuili theikakhui, aramli leishilāka, kala ramli concern leilāka, chi ina ngasotnao sāda ina theiya. Ithum katonga hi ramli sāda concern leilaga leishishi chiva, iram hi kayākha reisangra, kayākha leishira, kayākha ringphāra khala kaji chi, chi machukkhui ngasaka. Thank you so much, ningshire. Khuwui atam kachida darkarli, khuwui kasakli available sāshon kaji vang, ningshire kaji hi akshida latluida phongshokngaina. Kala ram hiwui khayā, ram hiwui image khuiphunglākda lei ko kaji hi ramnao akha sāda nalila chi affirm da sāngaina. Ithumwui seihā kasālila atam kachida phaningungchingra kaji hi, naliwui sāda lei, kala imak ayungmang maningla hithāda program hili approval la rā, nao Shirinthan la rā, thāda complete family rālaga ithumli rāngarumda khalei hi, thāda ithum program li complete sāmeiya, kala ithum thāda ringphāya kaji chi, thāda motivator akha sāda chili thāda pheron sangkhangaina. Aram ngayā shong hi movie show leida lei. Chieina atam chālāk eina phāzākhuilaga pung 6li hall li rākazipmilu. Tangkhul movie katharna, mathālāk kahaiya movie na, kala chili artist la ngasolaga, laala sāra, movie yangra, laga break li ithum thāda chāmanglaga, ringphālāk kahai ngayā ngasāsa kaji hi nathumli arui highlight sākhamina. Ara program hi thāda kupsang mamang haira. Ara competition vak mai ngare thiose. Ara hi first wui competition hi choreography leida lei. Chieina judges bing china yangkapai yangmilu, kala tangwui chairman na initiate khuilaga, chiwui prepare sākapai chi sāmilu, ara ishiwui competition hi choreography wui competition haophok khavai sāhaora. Tangtangwui eina hi arrangement kha darkar sāya chieina, tangtangwui eina arui judges bing chi. Ojā, aya, Ojā Shangrengam na, Ojā Seth na, Ojā Sir Alex na, Nashi judge bing chi mangāshong rālaga nashina hithāra kaji chi akshida khi sākhuimila jo ningshira. Choreography chi sāmamānlaga ishi tea break leilei, chā hi semhungda lei. Chieina boring masāmilu, arui thāda ishiwui item chi mathang mathang haophok sāhaora. Judges bing chi. Tangtangnala chi ready khangarān sāmihaolu. Arui judge bing chi. Sir Alex, Ojā Sangringam, Ojā Seth, Ojā Thinglingam, Ojā Gerson. Oh, Tangtangwui chairman. Oh, maningakha Tangwui eina serial number rākhuimila jo. Ashi judge bing ara ready sāhaira. Serial number hili tharuk leidalei, akha rākhuimilo. Chu, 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 chu. Cho, cho, cho. Tang group kathum vātlei ko. Acho, nashi number. Arkel. Ngashan Tang, Tang a vātlei, khi Tang lo. Cho, lottery chi khi Tang la vātlei ko. Phangā khuire, akha vātlei. Serial number 1. Serial number 1 ready sāhaila. Okay. Ishiwui competition haophokhaosa, chieina judges bingwui eina hithāda yangra, chi judges wui eina tamkhuimiranu, laga serial number 1, 2 da mathang mathangda haophokhaosa. Okay. Ithumwui yaruiwui khare khangahān. Ithumwui khila choreography hi arui haophoksa china. Chieina ishi judges bingwui eina kateokha hāngkhangai akha kajipava hi arui video live khuida khaleina, katongana. Hipashi mathei, hipashi mathei, katongana theiki kajina. Kala live li katongana yangla theida khaleina. Chieina hi ishiwui yarui program athishurda, tang tangwui eina judges hi avava zangthaoda khaleina. Khipālikha michang masāpaiki kajina. Chieina ina hānghaoka, yangki kaji hi sequence of steps, yang, sequence of steps kaji awui steps hi yang, rip rip jiakha kathākhala kaji yang music eina. Kala kakhaneli ithumwui music eina dress, thāda chi mangashunkhala kaji kathāwui, awui traditional attire, awui kashan kachon khangavaiwui maong yang, chi katonga chi yangra uniform kathā chi yang. Kala kakathumali ithumwui confidence, kala smartness yang, awui sāda khalei chi, performance wui smartness kasā, yang, smart kasā, makasā. Mathālāk eina, chikathāwui shong yangra. Chieina ishi mi tharuk hina, chiwui item kathum chili mathālāk eina, criteria kathum chili mathālāk eina mark 10, 10 eina yangki kajina. Chieina participants saikorali ringphāmeiranu, kala saikorali kala mahaimeiranu. So, serial number 2, Ngashantang. Nashiwui chi ready. Sākha stage kha khuimihaolu. Atam mazangkhavai, kachashi tangna laala, kachashi chi ready sāhaolu, kala set number 3 na ready sāsālu. Iram kaphung hi matei chimhaisai, khili zansam sāsido iyarnao. Atam atamwui vānao awonli, timshim rilasai, mayori wonsai. Zemkali shisa Tangkhul kaphung hi, lingsanglu shisa wonyur thingyurbing. Mare themsak hi mashivāmana, shimān rothaora thumkahai lanbing. Atam zingkumwui sokhami mavā, yurram kateina kahao ngazansai. Atam atamwui shiri shirābing, khavāt maleisā iram kaphungli. Zemkali shisa Tangkhul kaphung hi, lingsanglu shisa wonyur thingyurbing. Mare themsak hi mashivāmala, shimān rothaora thumkahai lanbing. Chuida khalei kaphungwui khangakao, tengkahai kongrei kongrāwui kachot. Awo ayina haimi kahai lan, aja ngachakyang iram kaphung hi. Zemkali shisa Tangkhul kaphung hi, lingsanglu shisa wonyur thingyurbing. Mare themsak hi mashivāmala, shimān rothaora thumkahai lanbing. Zemkali shisa Tangkhul kaphung hi. Ningshilāk haira, serial number 2, Ngashantangli, ara serial number 3, atam khuimiranu. Mathāya, mathāya, mathālākda lei, yarui katonganala, ningai mathālākda yangmida lei. Sera number 2 ma kapang pang lai kaphi sera. Okay, ara sera number 3, atam mida lei. 4, 4, sorry. So, Saint Bosco wui nursery pāshi karat leko. Advance na pāshi kaphi mi sa yarui. Chi chomri, horchamri zatzat le. Cocomelon. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut. The doors on the bus go open and shut, all through the town. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The signals on the bus go blink, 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 blink. The signals on the bus go blink, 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 all through the town. The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town. The motor on the bus goes vroom, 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 vroom. The motor on the bus goes vroom, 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 all through the town. The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town. The babies on the bus go wah, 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 wah. The babies on the bus go wah, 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 all through the town. The mommies on the bus go shh, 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 shh. The mommies on the bus go shh, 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 all through the town. The daddies on the bus go, I love you, I love you, I love you. The daddies on the bus go, I love you, all through the town. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. Hello? Achungphai, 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 mi thaira kalo. Ningshire, ningshire, ara serial number 5. Serial number 5, stage tamkhuimiranu. Achaizana nursery na, hina class 10 pass na. Serial number 5, china Chingshao Tangna. Yarui apāng pemisa. Serial number 6. Yaruili chitheikami akhava, arui ishiwui life hi 1319 na yangdalei. Oh, 74, arui yangdalei yarui. 1319 na yanghaira. Ningshihaira, serial number 6 chi Ramva Katamnao Longna. Arui ngashunwui competition items hili katang sāsāra. Kha dalui remind sāka, aram ngayā hi pung 6 sharpli movie show leidalei, kala laa kasābing artist bingna rāra. Chieina tang katongana kaja tangwui phazat chi atam chālāk eina zālaga, atam chālāk eina rāzangmilu kaji hi remind sāluishitdalei. Aruiwui program wui thishila arui hi Mahon Mapaoda leidalei. Chieina Ngashantang, aja hi Ngashantangli kāra chieina Ngashantangwui ashang eina Maitonphi. Maitonphi eina Shimishang chi kha ready sāmihaolu. Arui ina kathei thākha ashi dress sāda leida hāngdalei. Chieina kha thakda kupsangmihaolu. Ishi ara kayāngli sholaga yarui katongana iramwui kayāng hili ithum Mahon Mapaolaga lumlaolāk eina, ripatlāk eina katonga zatsei kaji hi yaruili shākhangaina. Thāda kashika relax sā